Lah bara lamo Uni model iko, Pak? Lah 2 hari lagi ko. 2 hari indak sadar model iko. Indak sadar iko baru. Indak sadar iko. Tadi mangamok-ngamoknyo di rumah. Ya, ado masuk, dak inyo nan mangecek, istilahnyo ado arwah urang nan mangecek ka inyo. Namo Uni sia? Fitriani. Fitriani, mato tu sirah tu. Kalau model itu, untuak dunsanak nan di siko yang dibutuhkan doanyo. Mudah-mudahan barasiahnyo baliak kan itu. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok adolah kato-kato nan salah atau baa, ambo minta maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Jan lupo subscribe dan like loncengnyo. Dek, tak iya garam, Dek. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Astagfirullah. Minta izin ambo manyentuh urang rumah Apak, yo. Innalillahi. Masuak elok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buliah ambo batanyo, Ngku? Baa mangko masuak ka batang tubuah iko? Disuruah urang? Amuah kalua baliak? Amuah? Hah? Indak. Baa indak namuah kalua? Apokah di siko tampek Angku? Indak kan? Hah? Yang urang itu punyo dunsanak ndak? Punyo keluarga ndak? Hah? Tahu Angku samo ambo? Hah? Indak. Kuekkan batang tubuahnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Duduak. Duduak elok-elok. Caliak den elok-elok. Sia den. Den ndak bisa dikicuah-kicuah tu. Urang bisa dikicuah. Caliak den elok. Sia den. Lah nampak? Ndak di siko latak Angku doh. Ndak bisa bajalan, urang batipu. Urang yang bisa ditipu, Ngku, urang yang ndak tahu. Kalau urang tahu, ndak bisa ditipu doh. Ndak di siko tampek Angku doh. Tolong Angku panggia dukun Angku. Sia dukun Angku? Cubo ambiak angoknyo di muko ambo ko. Bangih Angku. Bangih. Ado nan Angku lapeh ka batang tubuah ambo, lapeh lah. Ambo tagak karano ketek nan nampak gadang dak jaleh. Baa mangko dibilang ketek nan nampak gadang dak jaleh, tiada Tuhan selain Allah, siko latak e. Ambo tahu dari ambo Angku naiak tadi. Bangih Angku, ambo ni mubeknyo. Iyo. Hah? Elok jilbab e, Pak. Elok, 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 elok. Hah? Apo salahnyo mangko Angku nio mambunuah inyo? Basalahkah inyo ka Angku? Haruskah dibaok sampai mati? Kalau limau diampokan urang ka awak Angku, limau lo baliaknyo baliak. Maukua samo panjang, manimbang samo barek. Itu kecek nan tuo-tuo, Ngku. Lah bara urang nak, Pak? Batigo. Angku ambiak inyo, Angku karajokan inyo. Tegakah parasaan Angku mancaliak anak-anaknyo ka taniayo? Inyo lah buek den taniayo. Apo? Apo yang mambuek inyo taniayo? Yang manusia ko yang ndak ado, yang ndak ilaf, Ngku. Ndak ado nan barasiah doh, Ngku. Ambo bukakkan mato batin angku untuak mamandang ambo deh. Allah. Baliak elok. Lai tahu jo ambo? Lai tahu jo ambo? Caliak nan pai jo ambo. Lai tahu? Lai kan? Pernah urang rumah Pak kenal samo ambo, ndak kan? Nyo yang pai ibaraik leluhur Pak, kodam. Ha. Alah nampak? Alah. Alah. Dari manusia angku atau ndak? Dari jin. Jin? Ndak nan ku sabuik jin, urang tahu maso jin, jin setan. Tapi yang butuh kejujuran angku. Lap, aia selero. Tinggakan nyo. Pindah ka balakang. Caliak elok, iko nan manyuruah angku. Iko nan manyuruah angku. Hah? Iyo. Den azabnyo. Iyo ka den azabnyo. Hah? Bapikialah angku, sementara nan manyuruah angku di tangan ambo. Iyo, iko tuan angku. Tolong jawek. Iyo, ikonyo. Caliak elok. Ikonyo. Iyo. Hah? Amuah jo angku disuruah-suruah urang model ko. Amuah jo angku disuruah-suruah urang model ko. Di ateh langik ado langik ko. Hah? Ndak ka bisa lai. Baa ndak ka bisa, dukun angku jo di tangan ambo. Alah, dikunci. Ima kunci latak, iko kunci angku. Iko kunci angku. Iyo. Supayo ndak bisa kalua dari nyo. Iko kunci angku. Hah? Iyo. Asyhadu an la ilaha illallah. Lah nampak? Ka angku salamaik angku. Kalau ambo niayo koko, ah. Misalnyo ambo niayo koko. Salamaik angku ndak? Tujuah tali pocong. Ndak paralu dek ambo lai, amuah 100 tali pocong tu, ko tujuah barunyo. Manga kakinyo dikabek, manga pasandiannyo dikabek? Hah? Ambo tokok jo lapeh tu. Yakin ndak? Ambo manokok jo panokok. Mamintak kapado nan satu, bukan ka jin. Hah? Iyo, ka dicaliakan. Hah? Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Iko tali pocong angku. Iyo. Hah? Iyo. Ciek ndak bisa dibukak. Nama ndak bisa dibukak? Hah? Ba, lapeh. Iyo. Lapeh. Iyo. Mau yo, Pak? Ah, cubo caliak, ado tali jantuang tu lai? Ado? Hah? Ado? Hah? Ado? Ba. Nan ambo tanyo ka angku kini elok-elok. Ambo kaluakan ka babaliak angku, atau ambo kuruang di dalam boto tu. Nio angku dianyuikan? Nio angku dianyuikan? Indak. Atau angku babaliak ka tampek angku baliak, atau ambo kuruang? Hah? Hah? Kecilnya, Pak. Tanyo kamari, Pak. Awak pindahan ka awak, Pak. Baduo masuak. Padusi ciek masuak. Padusi ciek, ya, limau. Padusi ciek masuak. Ko nan lamah ko. Padusi ko, Pak. Padusi ciek. Kek gitu. Nyo sehat nyo. Bagalak. Iyo. Hah? Setan. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Ba, kalua kawan nak. Tingga awak lai nak. Iyo. Ba. Ka awak paso kalua atau kalua surang angku lai? Itu kawan angku. Iyo. Iyo kan? Jawek elok-elok. Iyo. Ha. Angku manyabin ndak bisa kalua. Masuak bisa, kalua ndak mungkin ndak bisa doh nak. Hah? Pak. Pak. Den adu baru. Nio den adu. Hah? Nio den adu. Ndak. Hah? Nio diadu. Hah? Takuik. Den adu jo nago. Hah? Hah? Den adu jo nago. Cik kalian den. Hah? Awak suruah bunuah aja kecek. Disuruah urang kalua lali, bubuek elok lah. Manganiayo urang. Hah? Ka ambo adu angku. Hah? Ka ambo adu. Hah? Sia namo kakak, Pak? Ya? Fitriani. Fitriani. Bismillahirrahmanirrahim. Kak Fitriani, tolong danga ketek ambo. Kalau kakak sayang samo keluarga, sayang jo anak, tutuik mato. Nan kaduo, ingek diri, Tuhan wak ketek nan nampak gadang dak jaleh. Ba mangko dibilang ketek nan nampak gadang dak jaleh. Tiada Tuhan selain Allah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Kak. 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 Buka mato. Caliak ko. Sia kakak ko? Suami kakak ko? Iyo. Cubo sabuik. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, mamintak ka nan satu, jan namuah dikuasoi nan satu. Allah. Alah, alah, tu jan dikana jo. Salah wak ka manusia, wak minta maaf. Salah ka Tuhan, wak minta tobaik. Buka mato kakak tu. Duduak elok. Allah. Allah. Nyo dah, badannyo abih-abih taruih yo, tamakan. Itu ndak paralu dibaco lah, Pak. Lah, kalau ado awak kaluan tadi. Rambuik samo itam, pangana beda-beda. Awak indak bapihak ka urang rumah, Pak, indak bapihak ka satu. Sia nan tibo di siko keluarga samo ambo. Tapi kok ado nan salah, ambo sampaikan. Manokok, Pak, ibaraik batapuak tu ndak sabalah tangan. Kana diri awak. Kok rasonyo iko, kok iko, soal awak ka masuak media, ndak paralu dibaco-baco urang, rambuik samo itam, pangana beda-beda. Tapi kok ado urang beko nan kurang sanang tantang iko, nan bagarih makan paik, Pak. Lah paham, Pak? Ko akan ditonton masyarakat, samo pai. Nah, pasan awak ka uni, kok basumbayang, sumbayang. Didanga. Kok disabuik wak kasanyo ni, ketek nan nampak gadang dak jaleh. Ba mangko dibilang ketek nan nampak gadang dak jaleh. Tiada Tuhan di siko atak ni. Padiah. Oh, kini tahan ladiang wak lun tantu ditahan tinju. Hah? Ndak bisa doh ni. Undang-undang. Kadang-kadang urang manapuak diri. Ko nan aden. Awak iyo takuik manyabuik nan aden. Soal di siko padiah latak eh. Kini kana anak ni, kana dunsanak. Kalau ni sayang, mamintaklah kapadonyo. Janjinyo kalah ado. Mamintaklah ka den, den kabuakan, tu bahaso kasanyo. Mohon maaf, Pak. Yang tinggi. Baik itu, kan lah niat urang, niat Pak kan lah sampai sini, lah dikabuakan samo nan satu. Kok bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo nan salah, ambo minta maaf. Lah wak sudahan sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.